My people, abeg, if you know say you come from Edo State, make una watch this video about this Nigeria lady wey dey homeless. She don become junkie for Dusseldorf for Germany. They say na so so kpon she dey kpon. She no dey okay again. Make una watch the video to the end to know where she come from. If una know her relatives, her family, make una contact me. Then I will give una the contact of wey send me the video, wey interview her, wey know where she dey. You stay Benin? Yes. Where you stay for Benin? Upper. Where for Upper? Idogbo. Idogbo. Your papa, your mama, they dey Benin? My mama no dey again. My mama don die last year. Eh? My mama don die last year. You die last year. How you come tell me say your mama die last year? I no go say my mama die last year. Okay, so you no get brother, you no get sister? I no get sister, na only brother I get. You no get brother contact? I get brother contact. But you stay where they born you for Benin, abi you grow for Benin? Na Benin dem for born me. Na dem for born you. Which area for Benin? The street. Tell me now, e no matter. I go give you money. Tell me where dem for born you. Which area for Benin? Besides the thing, no. Upper, but you no know the street. No, the street, no, Idogbo area there, no. Idogbo area. Idogbo area for Benin, for Upper. Idogbo area. So if I reach Idogbo now, who wan fit, which name I wan call for your family name? You dey ask, you dey look for Friday. Friday. Who be Friday? Friday na my father. Friday na be your father name. Okay, they say they look for Friday. Well, wetin be your brother name? Brother na Timothy. Huh? Timothy, my brother's name. Okay, Timothy. But your dad na Friday. Yeah. If they reach Idogbo, Idogbo area. But Idogbo get street now. Which na Idogbo be the name of the street? Abi na the area? Idogbo na be the name of the street. Okay, for Upper. They say they go Idogbo Street for Upper. They say they look for Friday. Abi? Okay. So wetin you come want now, right now, wetin you come want now? Because, Blessing, when I know you, I fit tell you the truth. Since I reach Europe, I never see girl wey fine like you. Since I enter Europe. But I no know you before. But according to say na France you first dey. So I dey Lyon. For 2, 3 years now, I dey Lyon. People dey wey know you for Lyon. But if I come tell people say, see the kind life wey dey live, nobody dey believe. You understand? Which kind life I dey live now? You no know the kind life wey dey live now. I come here, I get 100, comot go my house. I no understand. But the kind life wey dey look at your look, see jacket wey you wear. Na this kind life wey dey. No, no, this one no be life. You talking to you right now. Your condition right now is critical. But you fit now say you dey okay. You no dey okay. You understand? Okay, now, wetin be the name of the madam wey carry you come Europe? Wetin be the name? Huh? No get madam. Na you tell yourself come Europe. No be madam carry you come Europe. Na that too. That's what I was. Na wetin be name now? Wetin be name? No be Leon dey na? Odion. Abi Obokan? Odion. Okay, Odion. Okay, they be twins. Na Lyon I dey o. I just come for Lyon 2 to 3 days right now. Who you know for Lyon? Any girl, anybody, make sure anybody know who you know for Lyon. I like Becky, my cousin. Becky. Becky, your cousin. E dey Lyon, you don marry? Okay, you don't know that person apart from Becky. You will spend many years for Lyon. Na only Becky now you know for Lyon. You know person. Eh? No, no, me, na me know. Okay, na person wey know you, now you know. Okay, right now. So person wey carry you come now, jump in. He get family for Lyon there, abi? You know you reach house, abi? Wait for see you carry you come, you no know you reach house. No, I don't just a long story. Na, I know say na long story, but I know say na don settle yourself, but you know you reach house before you bring you come Europe, right? So make I say, make I repeat again. If you wetin you dey tell me, if you really correct, which I say dey come, wait for come for Benin. Give my number. You get number? I go give. No worry, I will collect your number now. Wait, because I want if wetin you dey really tell me, if you really correct. You say you come from which area? Mention the area again. Idogbo. For where? For Upper. For Upper. Na Idogbo, na be the name of the street for Upper. Wetin you say be your papa name? Friday. Wetin you say be your brother name? Timothy. Okay. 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 All right, no worry, I go give you money now. Blessing, when I know you, I still dey tell you say, I never, since I enter Europe 98, you still dey Nigeria. Blessing, you still dey go school. I never see girl wey fine pass you. If they tell me say na you be this one, I no go believe. You be fair, clean, fair, clean. Blessing, na you be this. My God, this unbelievable. I just come for Lyon not to like 4 days now. Na Lyon I dey stay for 63 years. You know, tell me I tell you reach, where I think choose go for you. I tell you reach. I no go see you again. Anyway, no problem.